fell-awen ay aytmaten d tisetmatin Leqbayel. Ass-agi, llan aṭas medden deg ddunit yettqelliben tazmert ad ḥekmen f iman-nsen, iwakken ara ɛejben i Ṛebbi, ad ddun di ttuqa d lḥeqq. Bɣan tazmert ad ɣelben ccer, ad ddun deg ubrid n Ṛebbi. Lameɛna, tteɣlayen kul ass i lweqt ujerreb. Wid itebɛen ddin sɛan amenni ad ddun deg ubrid n Ṛebbi. Lameɛna acḥal d abrid ur ttafen ara tazmert ad xedmen ayagi. Mi bɣan ad xedmen lxir, ccer iqqen-d ɣur-sen. Ɛni akka i yettili lḥal yid-k, a gma? Akka i yella lḥal s mkul yiwen ur nessin ara Sidna Ɛisa d ameslak-is. Ass-agi, ulama ulac-it Sidna Ɛisa gar-aneɣ, yettak-asen i wid itteklen fell-as i leslak tazmert ad ɣelben ccer s lxir. Akken teslam kunwi iḥessisen i nnuba di ccher meɣres. Ɛlaxaṭer s lmut i yemmut Sidna Ɛisa, iɣleb cciṭan, win i aɣ-ittǧerriben, win i aɣ-ittɣelliben acḥal d abrid, ma ur nesɛi ara ameslak yid-neɣ. Ɛlaxaṭer idder ass-agi Sidna Ɛisa ɣer uyeffus n Ṛebbi, izmer ad iqerreb ɣur-neɣ s tazmert n Ṛṛuḥ-is, ad aɣ-iɛawen di lweqt ilaqen. Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Uqbel i iruḥ si ddunit, Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Ad d-yers fell-awen Ṛṛuḥ Lqudus, imiren ad tesɛum tazmert ad tilim d inigan-iw." S tazmert-agi ay cehden atmaten-nneɣ ccher-agi merra. Yiwen nnbi inebbeh zik s imeslayen-agi: "Deg wussan ineggura ad smareɣ Ṛṛuḥ-iw ɣef wat ddunit," i d-yenna Ṛebbi. "Ad d-yers ɣef iqeddacen-iw, ama d irgazen, ama d tilawin." Lameɛna amezwaru issefk-as i mkul yiwen ad itub, ad iqbel lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i leɛfu n ddnub-is. Imiren ula d bunadem-nni ad iqbel Ṛṛuḥ Lqudus. Wid yesɛan Sidna Ɛisa Lmasiḥ d ameslak-nsen, sɛan agerruj d tazmert-agi deg-sen. Mačči d tazmert i d-ikkan s iman-nsen, d tazmert n Ṛebbi ixeddmen deg-sen. Leḥḥun imiren deg ubrid n luqam s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, mačči s tazmert-nsen. Ur ttkemmilen ara imiren ccehwat n dir n wulawen-nsen, xeddmen ala lebɣi n Ṛebbi. Tella taktabt i Lɛeqd Ajdid n wawal n Ṛebbi, d tabrat yettwaketben zik ɣef wayen xedmen ṛṛusul n Sidna Ɛisa s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus i d-iǧǧa Ssid-nsen deg-sen mi iṛuḥ ɣer igenni lweqt n ulwi-ines. Si ɣer zdat, ma yebɣa Ṛebbi, ad tesɛum tektabt-agi deg ufus-nwen. D tektabt yettwaketben s teqbaylit. Ad ikfu tura, ad awen-ɣreɣ kra seg wayen yettwaketben deg-s, iwakken ara tḥefḍem amek tzemrem ad tesɛum tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus deg-wen, ad txedmem imiren irkul lebɣi Ṛebbi i lbaraka-nwen, akked lbaraka n wid i ken-d-izzin. Aql-aɣ tura deg wussan ineggura. Nessen ayagi s wayen iḍerrun deg ddunit, ayen ɣef i aɣ-kacfen lenbiya si zik. Yerna Ṛebbi ibda ad yesmar ayagi Ṛṛuḥ-is ɣef aṭas medden, gar-asen aṭas deg-wen dinna deg tmurt n Leqbayel. Ibɣa Ṛebbi ad tqebleḍ kečč Ṛṛuḥ-is. Kečč yettnadin mazal ad as-tɛejbeḍ s lxir-nni i txeddmeḍ s tazmert-ik. Ɛni tufiḍ ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lxir-nni tebɣiḍ? Ma d ccer-nni ur tebɣiḍ ara, d win ay txedmeḍ ɛni? Ya mulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan, bla učči, bla aman. Ya mulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan, bla učči, bla aman. Ya mi izem cciṭan illa, yettḥewwis imi yebɣa, ad iṭṭef ul i merra yettruḥun bla ameksa. Ussan-agi iɛeddan teslam cchada kra Leqbayel ibeddlen tikli s tazmert n Ṛuḥ Lqudus, ad nernu lḥedd i d-iteddun. Kečč neɣ kemmini ttqelliben tazmert ad tɣelbeḍ ccer s lxir, issin ala d Ṛuḥ Lqudus ara ibeddlen tikli-inek, akken ara yekcem deg wul-ik. Yerna ur ikeččem ara deg wul-ik, ḥaca ma tɛeqleḍ telliḍ d amednub zdat Ṛebbi, teqqireḍ s ddnub-ik, ḥaca ma tqebleḍ yemmut Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad k-ifdu, ad ikkes ṣṣur-nni n ssiyat i k-iferqen d Ṛebbi lxaleq-ik. Akken i yeḍra zik s yiwen umrabeḍ itebɛen ddin, iqaher wid itebɛen Sidna Ɛisa imi yeḥseb akkenni ara yaf ttwab. Tabrat-agi ɣef yiwen-nni deg wawal Ṛebbi i aɣ-yeḥkun fell-as. Ḥessiset, ad awen-ɣreɣ ayen yettwaketben. Yiwen urgaz isem-is Caɛul, isigwad s timenɣiwt wid itebɛen Sidna Ɛisa, iruḥ ɣer umrabeḍ ameqqran, issuter-as tibratin ara yawi ɣer lǧameɛ n Cam, iwakken ma yufa medden dinna itebɛen abrid-agi, ama d irgazen ama d tilawin, ad ten-yawi d imeḥbas ɣer Bit Lmuqdes. Am akken i yella lḥal dinna deg tmurt gar wid ur nessin ara Sidna Ɛisa mazal, wid iḥesben xeddmen lxir ma ufan yiwen umasiḥi ara gren deg lḥebs ad t-ɛaqben. Ma yella yiwen gar-awen iɛatben akken ɣef wudem n Sidna Ɛisa dinna deg tmurt, issin d Ṛebbi ara yesɛun awal aneggaru. Lxatima, yiwen wass, akken idda Caɛul deg ubrid, iqerreb ɣer Cam, tecɛaceɛ fell-as tafat seg igenni, tezzi-yas. Yeɣli ɣer lqaɛa, isla-yas i ṣṣut i s-iqqaren: "A Caɛul, a Caɛul, acu ɣef i tqehreḍ?" "Wi k-ilan?" i d-isteqsa Caɛul akken yettegrareb ɣef lqaɛa. "Acu tebɣiḍ?" "Nekkini d Ɛisa-nni tqehreḍ," i d-iǧaweb ṣṣut. "Tura, kker fell-ak, kcem ɣer temdint, ad ak-inin ayen i k-ilaqen ad txedmeḍ." Wid ilan d Caɛul bedden s lewhama, ssusmen, lxaṭer ulamma slan i ṣṣut ur ẓrin ula yiwen. Ṛebbi ur icɣel ara s lɣaci n wid iqehren lmumnin, ihedder-as i mkul yiwen weḥd-s, akken i k-ihedder kečč iḍ-agi, ay gma. Caɛul ikker ɣef lqaɛa, lameɛna mi iruḥ ad yeldi wallen-is, yufa yedderɣel, ur iẓri acemma. Ṭṭfen-t s ufus, wwin-t ɣer Ccam, iqqim 3 yyam d aderɣal, ur ičči, ur iswi. Ittxemmim kan. Acu ara ixdem akter? Di Ccam, akken i yella lḥal di mkul temdint dinna deg tmurt, yella yiwen ṭṭaleb n Sidna Ɛisa. Wagi, di texsiṭ-nneɣ, isem-is Ḥananiya. Ur ssineɣ ara isem-ik, kečč ilan d lmumen n Sidna Ɛisa yettḥessisen tura. Lameɛna, Ssid yezmer ad k-ixdem akken ixdem i Ḥananiya, ma yebɣa ad k-istenfeɛ i lbaraka yiwen i k-iqehren. Ssid iwha-yas-d, yenna-yas: "A Ḥananiya." Iǧaweb: "Anɛam a Ssid." Yenna-yas: "Kker fell-ak, ruḥ ɣer uxxam n Yahuda, deg uzniq-nni yettusemman d Luqam. Dinna ad tafeḍ yiwen urgaz isem-is Caɛul ittẓalla. Iẓra deg targit, ikcem-d ɣur-s yiwen urgaz isem-is Ḥananiya, issersen fell-as ifassen-is, yerra-yas-d iẓri-ines." Ḥananiya ixleɛ. "A Sidi," i d-iǧaweb, "sliɣ aṭas ɣef urgaz-agi, sliɣ ccer i yexdem i lmumnin n Sidna Ɛisa izedɣen Bit Lmuqdes. Sliɣ diɣen akken yusa-d ɣer dagi s lḥeqq, si lǧiha n yimrabḍen imeqqranen, ad iṭṭef wid irkul ittusemman d imasiḥiyen, ad ten-yawi ɣer lḥebs." Lukan telliḍ d amasiḥi am Ḥananiya, ad tiniḍ akken ula d kečč, yak? Imken telliḍ, imken ulac, ula d kečč, tugadeḍ lḥekwam n tmurt, tugadeḍ acu ara k-xedmen ma teffɣeḍ d amasiḥi ɛinani. Ay gma, ulac ayen ara tugadeḍ. Sidi-k Lmasiḥ yenna-yasen i wid i t-itebɛen zik: "Ur ttagadet ara wid ineqqen lǧetta, ubeɛɛed ur zmiren ara ad xedmen ula d acemma. Agadet win mi ara yennaɣ, izmer ad idegger ɣer lǧehnama." Sidi yenna-yas i Ḥananiya: "Ruḥ kan a Ḥananiya, alaxaṭer argaz-agi Caɛul ad d-yuɣal d lḥila deg ufus-iw, ara yawin isem-iw zdat wat leǧnas d igelliden-nsen. Ad asen-sekneɣ diɣen acḥal ara yeɛteb ɣef ddemma n yisem-iw." Ḥananiya yuɣ awal n Ssid-is, iruḥ ɣer uxxam-nni. Yekcem, yessers ifassen-is ɣef uqerruy n Cɛawel, yenna-yas: "Ay gma, Sidna Ɛisa-nni i k-iḍehren deg ubrid akken teddiḍ ɣer dagi, iceggeɛ-iyi-d ɣur-k iwakken ara k-id-yuɣal iẓri-inek." Dɣa imiren, ḥessiset, yenna-yas: "Mi ara ldin wallen-ik, ad tceɛreḍ s Ṛṛuḥ Lqudus." Imir-nni, ɣlin seg wallen n Cɛawel am iqecran, yuɣal iwala. Ikker, icehhed belli seg wass mi itub, ass-nni mi ldint wallen-is, iɛqel lḥala-s zdat umsellek-is Sidna Ɛisa, immuten ad t-ifdu, asmi iqbel lɛafu s yisem-is, yuɣal d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Kul ass, ittbeccir di leǧwameɛ belli Sidna Ɛisa yella d Mmi-s Ṛebbi. Wid akk i t-islan wehmen, mi ssutren way gar-asen: "Ɛni wagi mačči d argaz-nni uqmen lḥess di Bit Lmuqeddes? Ɛni ur d-yusi wara ɣer dagi ad ijmeɛ imasiḥiyen merra, ad ten-yawi cudden ɣer imrabḍen imeqqranen?" Ma Cɛawel, seg wasmi ikcem-it Ṛṛuḥ Lqudus, iǧhed akteṛ wakteṛ, issuhem medden izedɣen Bit Lmuqeddes, imi iḥeqqeq belli Ɛisa d Lmasiḥ. Ṛebbi ixeddem leɛǧayeb am agi di tmurt n Leqbayel ass-agi. Ṛṛuḥ Lqudus i yesmar Ṛebbi ɣef waṭas tmura di ddunit ass-agi, ixeddem deg ulawen n waṭas yid-wen dinna deg tmurt. D netta i ken-iɛezmen ɣef ddnub ilan deg ulawen-nwen, d netta i ken-iseknen belli teḥwaǧem ameslak iǧehden, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i." Iqqar ass-agi: "Sɛiɣ diɣen wulli nniḍen ur nelli ara si lḥuc-agi, isefk ad ten-id-awiɣ diɣen, iwakken ad slent i ṣṣut-iw, ad tili ala yiwet teqḍaɛit d yiwen umeksa." Ay gma, ɛni telliḍ mazal gar wid illan deg berra? Ɛni tettqellibeḍ seg waṭas ayagi tazmert ad tḥekmeḍ f iman-ik, ad tɣelbeḍ ccer? As-d ɣer Sidna Ɛisa yemmuten ad k-iṣfu. Qbel imiren Ṛṛuḥ Lqudus ara ibeddlen tikli-inek seg wass ɣer wass. Dɣa ini: "Lḥemdullah." Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Tella tektabt tis setta deg ufesl-nni Win ara ihuzzen ddunit, deg-s tzemrem ad teɣrem iman-nwen s taqbaylit ayen i awen-ḥkiɣ iḍ-agi. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-agi, ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ad tessutrem tektabt tis setta n Win ara ihuzzen ddunit, lakked xemsa tektabin nniḍen deg ufesl-nni, ma ur tent-tesɛum ara mazal. Dayen ihi, iḍ-agi, ncallah ad temlilem yid-neɣ lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, ad tsellem akteṛ amek tzemrem ad tuɣalem d lɣalbin f cciṭan d ddnub, s yisem n Sidna Ɛisa. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Kcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Sidna Ɛisa s tidet illa, aṭas ay yettraǧu, deg yigenwan yettẓalla, imi fell-ak yettḥunnu. Kcem Sidna Ɛisa deg wul-inek,